in New Orleans. They call the rising sun. And it's been... Bilo je to 14.9.2083. Tajni leteći objekt došao je iz dalekog svemira, u koji je došao jako nemiran svemirac. Došao sam vi, bjedni smrtici, sve da vas povijem. Bog puća, ste čula kaj se događa na televiziji? Je, došao je svemirac da nas sve poubije. Moramo nekaj napraviti protiv toga. Čujte, veliki grdi svemirac, zato si došao kaj nas sve poubijaš. Zato jer mi je bilo lepo. Čuj, nema ti ja nekaj predložila. Onda reći kao hoćeš. Napravili bomo nekakvu turneju komu više spiju Coca-Cola. Dobro, ajde, a ja mislim da ti... Skubile! Sad ćete da vidite tko će pobjediti. Nije loše, za početnike! Ne biš ti izgubili. Ne! Ja sam fur džip! Kaj će ljubiš s tim? Ja sam fur džip! Gotov si. Evo, pobjedila ste, više se nikad neću vratiti na zemlju. I tako se vratio zli izvanzemaljac natrag na svoj planet i nikad se više nije vratio na zemlju. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice.